Aberteifi o Cardiff ble rwy ti, Look, cerdded mewn i'r clwb a teimlo ti a cardigan fi Cardi ti, mor dwym i ti, mor dwym i ti Flicio methau i, a mae'r pethau'n glanio'r ynnethau i Be wedes i, sy'n cymlethu fi, pen blethu fi, fel treffu fi Mae cyfrifi fi'n charge lot gormod i fi Okay, okay, okay Cardiff o Aberteifi Cyba mor dyn wyt ti Dada arian di So pa poeni Na i neud y gowns di Am ddim i ti Mathemateg yw'n hryfder i Twerco dros talebau Cyfri dros fy sanau Mam hwrs un dyn ar gau Un ag un yn neud dau O Cardiff O Cardiff O fi'n dwlu ar y ferched o Aberteifi Wy'n dod o Gaerdydd yn reifio